Phezu komsebenzi omkhulu. Kodwa usuka kuthatha uba. Ekhaya ngexesha Camagu. Ndamva ekhankanywa kulo mzi. Ebizwa ngegama. Abantu abadala ngexesha siyacamagusha. Ndizuyitsala tatam. Sacela uba uzotsho. Negqirha belungisa impahla. Eze nempahla ngaphambili. Camagu. Khona ukuze sizothe nkosi. Kulikhanyile ngexesha lecamagusha. Khona abantu esendizimba phezu kwale nkundla. Bephuzula imoya emdaka. Imoya engendawo. Athi inhliziyo bezibophekile. Inhliziyo bezimbabile. Kodwa avela amathambo. Athi kanti siyavuma. Ngoba sivumile thina khona. Ibhokhwe yokuchitha kwentsini. Savuma kwibhokhwe nantoni? Yenkobe phakathi komzi. Asikwazi ngomzuzu ogqibela. Bahlekazi abahle bakwaMbondo. Abathathe bakwandaye. Abangqushe bakwafaku bakaziqelekazi. Bakusiganinikela umva. Abantu abadala ngexesha ke ndiyacamagusha. Phakathi komzi ngexesha ke cama. Mama usuthe unike mna. Masicamagusheni. Ndizawubheka straight kuye. Bantu abadala ngexesha ke cama. Kodwa phambi kwandeke kuye nomama. Bantu abadala ngexesha ke camakho. Eliculo ekhaya. Laa ngoma yayivunywa ngoomama bakudala. Camagu. Bathi bakuthandaza kum imigodi. Abantu abadala basicamagusheni. Ndila kubizwa amarhadi bekule nkundla. Abantu bethi bawuvala icango. Kuvela impendulo masicamagusheni. Eliculo lapha ekhaya ke. Masicamagushe. Unene kuYesu, ngokuba wasenzela Thank Bhayibhile. Isithunywa sekhaya, isithunywa somntu ngamnye osisizukulwana sikakhokho, isizukulwana ngamnye phakathi kwale nkundla, umoya womntu ngamnye ophakathi kwalo mnquba ubonakala uhlaziyeke emoyeni, uthi uphila phakathi kwethu. Kodwa ngoku sawutshintsha, mzana, sibheke unyanya ngexesha ngacamakusheni, siyawucengacenga ukhokho, siyawuthi kuye, Nkosi, oba ufikile phakathi kwalo mnquba, ngoku siyakududisa phezu kwenkundla zakwazotsho. Ingoma yebhekile, bazali bamntana. Basinquleyo, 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 basinquleyo. Amasebe sasemagiqweni phakathi komzomtsha babela basicamakusheni bonakala kusetyenzwa umntu omdala ngexesha basicamakusheni la umfuna ukumjonga mamam ngexesha basicamakusheni kodwa wayengumntu othuleyo mamam ngexesha basicamakusheni kodwa wayengumntu onenkani mzali ngexesha basicamakusheni umntu oyengavumi nje noba yintoni ngexesha ke basicamakusheni kanti akuyiphetha le bhekile mzali wam ngexesha ke basicamakusheni athi ndiyabulela mhlekazi ulikhanyile ngexesha basicamakusheni ebonakala ubube siphuso lwendabi intabi yebhokhwe phantsi kwalo mzi basicamakusheni wathi uyondlalelwa mhlekazi omhle ngexesha basicamakusheni babonakala kuzisa ukhanyiso phakathi komzi wasemazotshweni ngexesha basicamakusheni bathi okufika umyeni ngexesha abantu abadala ngexesha basicamakusheni bathi ngokuba sisithathe sibani sisibeke entsochoyini ngexesha basicamakusheni bathi ukuze sikhanyisele wonke umzotsho ngexesha basicamakusheni wangena phakathi kwale nkundla mhlekazi ngexesha basicamakusheni wabonakala usenza izibo phezu kwale nkundla mhlekazi basicamakusheni wabonakala ezole ezinza abantu abadala ngexesha basicamakusheni kodwa zafika isiphithiphithi phakathi kwekhaya ngexesha basicamakusheni kodwa vele amazotshwalwa mbombo zehlabathi ngexesha basicamakusheni athi asivumi kanye mpondo thatha ngayeni ngexesha basicamakusheni noba kungamnyama entle kusamvula umlamo umhlekazi ngexesha basicamakusheni baphezu kwimimoya phakathi kwekhaya ngexesha basicamakusheni abonakala evuka amathambo abantu abadala ngexesha basicamakusheni abonakala eguquka ejonga phakathi kwenkundla zakazotsho ngexesha sacamakusheni abonakala engcambaza lo mama ngexesha basicamakusheni ekokuthiwa wayengumthwetyula phakathi komzi ngexesha basicamakusheni abonakala wayengumphilisi phakathi komzi ngexesha basicamakusheni wathi ndiyaguquka mpondo thatha ndayeni ngexesha basicamakusheni ngoba undihlangulule emakhamandeleni ngexesha basicamakusheni zenziwe izinto phambi kwam umhlekazi ngexesha basicamakusheni athengesicixo sakwazotsho sivula sivale basicamakusheni kodwa ngomntu uzawuvula kuthi genge mhlekazi basicamakusheni ngoba ndinikwe inkabi yam yenkoba phakathi kwale nkundla ngexesha basicamakusheni zachithwa iintsiphi zam umhlekazi ngexesha basicamakusheni ngoba sendilinikiniki phakathi kwale nkundla ngexesha basicamakusheni uthi nyengoku into eseleyo mpondo masicamakusheni siza kuphalasa iintsiphi zam phakathi kwale nkundla yakabhotshozotsho basicamakusheni zingaweli phantsi iintsiphi zam umhlekazi seziwele phezu kwentloko yomntu mhlekazi omhle basicamakusheni kaloku ndimnike intsikelelo yodwa mhlekazi basicamakusheni ndimnike impilo ende phakathi kwekhaya basicamakusheni ndimnike imibono ngakumbi mhlekazi ngexesha basicamakusheni yalezi inhlabi yelikhaya ngexesha basicamakusheni ekubonakala imali ihlaba iimboko ziningi ngexesha basicamakusheni abahlekazi abakhulu phakathi kwalo mzi ngexesha basicamakusheni babonakala lo mhlekazi ke umhlekazi omhle basicamakusheni babonakala banentandabuzo phakathi kwekhaya basicamakusheni kodwa avela amathaba koko bavela mhlekazi omhle basicamakusheni bahlala phezu kwesandla sakhe mhlekazi omhle ngexesha basicamakusheni bathi mhlekazi siyavuma ngoba uqhelile umhleka mhlekazi ngeke wahlulwe nto khona khona kule nkundla mhlekazi basicamakusheni kanti khoko tata bawuzumnika amandla basicamakusheni ikhuselo lakhe ngexesha basicamakusheni liphiko lakhe lasekunene mhlekazi basicamakusheni ulifihle mbombo zehlabathi ndacinga nabantu bagulayo phakathi kwelikhaya ngexesha basicamakusheni abazenza bomakhe abazenza masicamakusheni abantu abacofileyo abantu abadala ngexesha masicamakusheni abazenza amaleyidi phakathi kwekhaya ngexesha masicamakusheni abafuna lapha kude nomntwana abantu abadala masicamakusheni nentsimbi emhlophe abantu abadala ngexesha masicamakusheni kodwa umntu uzawufika izinto mhlekazi masicamakusheni ehleli yedwa afikele yingcingane ngexesha masicamakusheni azavela amathaba athethelele ngexesha masicamakusheni imali ezichithwe kulo msebenzi zibonakala into zingabe inkcitho nje yodwa ukuze kube yinzuzo phakathi kwelikhaya masicamakusheni sekuvela uhluma phakathi kwelikhaya ngexesha masicamakusheni sekubonakala kucimile phakathi kwekhaya masicamakusheni bonakala ulikhanyile ngexesha masicamakusheni eveza inkanyiso yodwa phakathi kwelikhaya sakamama sakandondela sakankomo ngexesha sacamakusheni kanti isibane samawele asemampondweni ngexesha basicamakusheni nesingacinywa mntu uthixo wam ngexesha basicamakusheni eleke bengena phakathi kobuhlole bobuhlole bemzi ngexesha basicamakusheni sebukhule ngakumbi ubuhlole babo ngexesha siyacamakusha usuku ndingula ndikuthi ndinjawomfu ndisandlala ngexesha basicamakusheni ndingugaba ndinguthithi uba ndingunozika ndingumtsho bantu abadala ngexesha ke masicamakusheni ndingumlambo ndingumbinga ndingumkhankaza ndingazibuko ndingumolasi ngexesha masicamakusheni ndingujwarha ke ndingumtika ke ndingumazele ndingutshotele ndisoko ndintika ngexesha masicamakusheni ndingumqoqwa ke ndingujojo ndinguteka ndingumtsolo bentongo ngexesha masicamakusheni ndinguntlane ke ndingudingi ndingunqamashe ndingumsuli ndingucuba bantu abadala ngexesha masicamakusheni ndinguntanda ndingudloma ndingusofisha ndinguyamyembi ngexesha masicamakusheni wathuma mangenye imini ayimhlekazi ngexesha bantu masicamakusheni wena ungudukuma mhlekazi omhle ngexesha bantu masicamakusheni unguncanceza mhlekazi omhle ngexesha masicamakusheni uthahle ke mna ke ndingundaye. Ndingungqungqushe ke ndikuziqelekazi uleta ke ndikulibele ndikukhwazishe ndikungoye ndikutshawe ndingumntaka ndikuthiwe ndikubhotoma ndingumntaka ndikubulawo ndikutsolo bendokexisibacemakuseni kutshawe ngumntaka ndikuthiwe ngubhotoma abantu abadala ngexesha bacemakuseni sikulana sasemagqirheni sakantoni sakanojahola ngexesha bacemakuseni kodwa kuthi ntamkhulu wawunikwa itshoba phakathi zakafana zakafulanje zabasigadu ngexesha bacemakuseni ndikurhade bendingumthimkhulu ndingungelengele bantu abadala ngexesha bacemakuseni ndingumntane ke ndikudloba nomsopitsho ndingazigubha kwamandamathanga ndazikwakumntu zasekhaya ngexesha bacemakuseni mama ingathi kumbe ndithume kona phakathi komzi wakwazotsho ngexesha ngecama ingathi kusumile phakathi kwale nkundla ngexesha ngecama. Inceba yavela. Oh, inceba yavela. Nyama ekugqibeleni ndingabonwa nasithi. Kugqityiwe mhlekazi. Sifuna into enje xa sithuma ngoba kobhodi ebugqirheni lalisitsho igqirha lam xa lithetha lalibetha mazoje lalidlikidla kodwa lasinceda fama phakathi kwezaa nkundla zasemakho sabulela mani kungawamandla amathambo xa uthunywa ngunonkundla uthunyelwa ngunoxhanti ubonakala usondeza nokhokho umcenga phezu kwale bhekile akho sizayicela nto njengokusixhentsa naye ngokuphezu kwentungo sixhentsa negqirhakazi elikhulu sixhentsa noonogxana bekhaya sixhentsa nabantu ababe nemfene uthi ngoku mhlekazi konke kudilikile iintsimbi zam zonke zisusiwe nodaka lususiwe ngoku ndiyabona ngoba bendiphathela amatshefu ngoku ndiyeva ngoba iindlebe zam bezivulekile iinzipho zam bezinde ngoku ndiziqhelile ukhokho dadobawo bazukulwana batshana bootata zintombi emveni kwemini ifa kube simisela igoqo apha masicamakushela walivula utata intlabi ngokwasesikweni abandi bahambe bayowutheza kwathiwa mfondini sivula ngokwasesikweni igoqo lekhaya ngoba zikhona iinyama ezithile esizawuphekwa phaa ngoku ukhokho ngoba ngoku uzawuthini uzawuzulazula phakathi kwale nkundla uzawujonga konke uzawufezeza iintsikelelo zodwa nakubento abasekhitshini uzawuninika iintsikelelo ke makuchume makwande ke mfondini phakathi kwezi nkundla hleka zomhle sacamagusha cela siphakameni magqirha sime ngeenyawo. Tata wekhaya phambi kubathathele ebhekile simfuna. Umsisa ngengoma elalanda. Masicamakusheni. Kwenzela uba lizosondela igqirha. Uzosondela ukhokho, uzosondela utata wekhaya. Cama. Cama.